eshi a li ta lombwele ovalongwa vaye. She va udifa nai ne. Alongwa. Udile nai. Ya, oh. Okay. Tatiatie po. Tatiatie po. Tatiatie po, tatiatie po. Tatiatie po, tatiatie. Iyala omupulakeni kombinga nombinga owa tokelwa po tuu nawa konguloshi yonena. Atupopi kutya nena etitano omasiku eli 18 mwedhi omutiyali atupopi Februali womumvo 2022 nongashingeyi tu li moprograma ya gundjuka oprograma omunyasha nefimbo lopaife muno tuli mo natate Martin Kauko Uukunde ngaashi sha kala omukalo ndjigilile ngano omatitano ageshe ngano otandi mupe ompito opo a vule okukala ekukunda omupulakeni nokonima a ka patulula oprograma yetu ndjika ombwanawa negalikano. Tate Kauko mwa tokelwa po nawa? Otwa tokelwa po. Yalo. Mwa tokelwa po tate Kankondi. Twa tokelwa po nawa tate. Onombili ngaa. Ee. Yalo. Na tukupe ompito wu kunde omupulakeni wetu eli poradio wu ka patulule oprograma yetu negalikano. Tango unene. Aye nandi kundile po omupulakeni omuholike nomulanduli woradio Channel 7 mOshiwambo. Nandi ku kunde nandi ku popife komatango aa onena ile monguloshi ei yonena yomafiku eli omulongo nomafiku eli ahetatu. He, omafiku otaa tondoka nee. Nai nee. Omwedi omutivali nale opo ike kwa hatu ningi happy ma, wa what? Happy New Happy New Year, Year. Happy New Year. Eh. Ndee nena li omafiku otai tuuka muMaritsa nale. Ah, otatu pandula tate Kalunga lela. Aye, kundweni mini kweni amushe medina laJesus Kristus omunamwenyo. Ou ta popi o Mister Martin Kauko Uukunde. Eh, atu popi ngoo nekudila moshilandopangelo, tuli moradio Channel 7 mOshiwambo. Onghee manga inatu ya nado kokule, natu ifane eenghono daTate Kalunga diye di kale pamwe nafye. Natu galikaneni. Tate, natu ku pandule, natu ku fimaneke monguloshi ei yonena. Tangi kehangano longhenda lOmhepo Iyapuki eshi li pamwe nafye. Ove Omwaameni Jesus Kristus. Katu na eshi hatu dulu ngeenge katu ku na, ndele ngeenge fye otu ku wetu, fye otwa wana twa pwa. Omhepo yoye oi tu fiila hamba i na omwenyo to ti ito tu fiye po ngee fiye, to tumine omhepo omuhekeleki, omulongi, oye hatu ifana wo nonena monguloshi yonena ile u kale pamwe nafye, tu longa, tu pukulula, tu pe eendjovo doye Kalunga kefilonghenda, ombuto iyapuki i kuna meni momitima detu i mene ndee tai imike oiimati iwa tai ulike elidilululo momitima detu. Tangi Kristus yaKalunga, twe ku ifana. Kwata omutima womupwilikini keshe kembinga nembinga, opo a pwiikine, a pwiikine nombelela ndee a pwiikine wo nomhepo. Nafye wo eshi hatu ka popya itatu popi kufye vene ndee ohatu popi eendjovo doye. Tu longa Kristus Kalunga Ohamba yetu. Amen. Amen. Iyalo, aye omupulakeni kombinga nombinga ngashingeyi tate Martin Kakukunde okwa patulula oprograma yetu negalikano na tukushi ashike wengene poradio ngu kale nga nee wa ngungumana eh, nenge tutye wu kuthe nga nee ombibeli nokafo kopena ngu kale wa tapa nga nee omishangwa dhono tatu ka longekidhilwa konguloshi yesiku lyonena. Aye tate Kaukesi ethimbo ohali endelela omwiingisa oha popi kutya time is what? Time is money but money is not time. Shaashi eh, o- o- oshimaliwa eh, haanhu aveshe have shi mono kakele efimbo keshe umwe eli mono. Ito dulu kutya "Ah, kandi na efimbo. You have to make money, I mean you have to make time for everything. Efimbo ove una okulininga. Amen. Ngaashi ke ngeenge otwa mana po efimbo nokupopya ashinya nashinya otashi dulika tu limane po eshi hatu ka tya nga ominute oda ya nale. Osho nana. Aye omupwilikini wange omuholike, otuli moprograma ei tai ifanwa Omunyasha nefimbo lopaife. Eh, edina lange ololo la popiwa nale pombada nda popya penya nti ame Martin Kauko olo la shiivika nawa ngeenge otwa i kombinga inya yomufinda mutilyana. Eh, Ukunde osurname yange. Eh, otwa kwandjangela hano oprograma ei mutwe eh, matitano eli a- eli etitatu ngaha. Ya, o oikando twa dja ko okwa li ngoo hatu kumaida aanyasha naagundjuka kombinga yetilokalunga. Oshikando sha dja ko okwa li hatu popi oshipango oshitine eh, osho ngoo nee tashi ulike kutya osho shi na elao sho osho shi na omwenyo mule kombada yedu. Oshipango eshi shi na eudaneko lakula shi dulife oipango aishe. Otu na oipango i li omulongo tai mangelwa kumwe noshipango shimwe ashike osho shohola mukweni ngaashi u hole mwene. Kakele kwaashi shakula shi dule oipango aishe, hola Omwene Kalunga koye nomutima woye nomadiladilo oye aeshe neendunge doye adishe. Eh, ohandi endulula ashike kutya ngeenge opu na wa hala okupwiikina eshi twa popya etitano la, la dja ko, itatu dulu okuendulula mo. Shikula mo ashike ava tava tale ko-Facebook ko-page yange ile pamwe okwa yo-Channel 7. Shaike wa searchinga Martin Ukunde, to i mo, eh, video aveshe twa ninga omo veli. Ovo twi ilongo ali osho ukale ino saala po. Kakele nee kwaasho monguloshi yonena. Ohatu ka lesha eendjovo tadi di membo laMateus ekapiteli etitano velise 13 fiyo 16. Mateus ekapiteli etitano ovelise 13 fiyo 16. Ohandi lesha nee membo letu loshindonga, ame ohandi fatula ngo moshikwanyama. Kakele kwaasho hatu lesha ngoshiwambo. Yalo otadi ti omongwa nuuyelele. One omongwa gwevi, omongwa ngele tagu hekuka otagu towalekwa nashike? Kagu na we oshilonga, ogu na okweekelwahi nokulyatagulwa nokulyatwa kaantu. One uuyelele wuuyuni, oshilando sha tungilwa kondundu itashi wapa okuholama. Oshoka okutya osho wo olamba ihayi temwa e tayi tulwa kohi yontungwa, aawe, okoshihukikwanyekwa, tayi minikile ayehe ye li megumbo. Osho ano uuyelele weni nawu yele montaneho yaantu, ya mone iilonga yeni iiwanawa noya hambelele Ho yeni megulu. Odo hatu ka popya nena ado. Noshipalanyolo nena eshi nda hala onguloshi ei yonena tu i ninge, onda hala tu i tule koshi yoshipalanyolo tashi ti Ofye ouyelele wounyuni. Ofye ouyelele wounyuni. Ile ndi shi tuleke mushimwe ile muimwe kutya oove ouyelele wounyuni. Ye ou ta pwiikine ta ti aame ouyelele wounyuni. Keshe umwe onda hala tu tule opo ngaho kutya ofye ouyelele wounyuni. Mateus oshikapiteli oshititano osho ta popi. Onda hala ndi ye mwaapa kutya Jesus ta lombwele ovalongwa vaye shaashi apa kwali ta longo ngoo nee eli komhunda eshi ngoo nee ovanhu vemungudumanena ovalongwa vaye naava veya okupwiikina tava mo nee kutya onye omongwa wevi ndi, onye omongwa wedu. Natu yeke manga poshipalanyolo eshi ile tu kufe po omongwa aike wovene manga. Ngeenge omunhu owa hange tali iikulya yaye ina mongwa, ongeenge shapo omongwa owemudika kundokotola ena oudu wonumba, oudu wohonde yalonda ile pamwe oudu womutima ile ounghundi ngoo wonumba uli molutu laye. Opo ashike to dulu omunhu ta dulu kutya itandi li omongwa, ihandi li omongwa. Maala eshi ashike wa hange omunhu a pewa oikulya ndele ina mongwa ile wa pewa omongwa wa pitilila, oikulya ina omongwa wa pitilila, omunhu okuna ku complain tati mona wange oko twali nee kwinya kutya nomoshivilo shonumba tati otwali koshivilo shokoongadi ndee ovanhu ova teleka ashike oikulya yaye mongwa mona wange hee xuxwa oiwa ngoo ndee kaina mongwa. Shayela kutya omongwa oshinima shafimana neenghono adishe sho osho uwete hatu yelekwa nomongwa kutya ofye omongwa wedu ofye omongwa. Ngeenge omongwa anuwa otau kanifa ongushu kauna vali ongushu ngeenge otau hekuka kapuna vali nongeenge owa tilwa omeya kapuna vali ou ta dulu oku kutowaleka ohau kupulwa ashike tau lyataulwa kovanhu. Onda hala nee kuya apa ndi etele omugundjuka mukwetu kutya ofye omongwa tete manga aike fye omongwa Talako nowa fimana. Una oshilonga okufingaleka keshe apa toyi u fingaleke. Keshe apa toyi wa pumbiwa. Iikulya ito dulu okuilya kaina mongwa. Natu shi ete ike opo. Ndee unene onda hala ngoo tuye kouyelele wounyuni. Jesus ota tombula ta lombwele ovanhu ta ti, Onye ouyelele wounyuni. Oshilando sha tungilwa kondundu nosho itashi wapa okuholama. Ofye ouyelele wounyuni, fye olamba younyuni. Tuumbata ouyelele, hatu minikile nee pedu apa kovelise ei yaxuuninwa yo16 ta ti, Osho uuyelele asho ano uuyelele weni nau yele montaneho yaantu ya mone uuyelele weni nenge ya mone iilonga yeni iiwanawa noya hambelele Ho yeni megulu. Onda hala ku etela omupwilikini apa kutya se omukriste no omugundjuka se uuyelele wuunyuni. Oshilando sha tungilwa kondundu noshitashi wa pokula. Mefimbo nee eli tuli ngaha, keshe umwe owa pumbwa nee okwiitala. Ngeenge owa mono ndee ovanhu ouli poima, uli pokuma kutya ouli nee moilonga ile ouli momudingonoko ile omofamili ile moshivilo shonumba keshe ashike apa uli. Ndee ovanhu kapena eshi ve wete monghalamwenyo yoye tashi dulu oku va nana molwa. onghalamwenyo yoye sha hala kutya ouyelele woye itau yela. Ouyelele woye kau na sha, olamba yoye itai yela, itai minikile ounyuni ngaashi Jesus ta popi ta ti ouyelele weni nau yele u minikile ava ve li momilema va dule okumona oilonga yeni iwa vo va dule okuhambelela Xo yeni yomeulu. Shayela kutya otwa umbata sha shihapu meni meenghalamwenyo detu. Omukriste omugundjuka ngeenge owa mono ovanhu itava shendje keshe apa uli opuna sha shimwe shapuka monghalamwenyo yoye. Naashi nee Jesus ota popi nee tati onye ouyelele minikileni ovanhu nava mone oilonga yeni iwa vo va dule okufimaneka Xo yeni yomeulu. Onda hala kutya ngahelipi? Itatu ende twa yelula omapandela tu liulike kutya fye aaye fye aagundjuka tumbata Jesus Kristus ile tu dengwe twiishange tatu miipala yetu ile komalutu etu kutya fye ovakelefiti otumbata Jesus Kristus aame omwiitaveli. Ndi ouyelele oilonga yetu oyo nai ulike kutya fye ofye oolyelye koshipala shaKalunga. Ovanhu tava mono oilonga yetu iwa vo tava tameke nokuhambelela Tate oo e li meulu. Sha yela kutya ounyuni ohatu dulu okuudifila nouyelele aike. Hatu dulu okuudifila noilonga yetu iwa. Poima opuna omilema po opuna ouyelele. Ngeenge monghalamwenyo yomunhu, monghalamwenyo yomugundjuka ngeenge owa efele mo omilema, ovanhu ove wete komilema. Nongeenge omweya ouyelele ovanhu ohava tameke kutya oh numba hasho nande kwali eli ngaho, numba okwa shendja okwa lunduluka, hee paife oha popifa ovanhu. Okwali ngoo hapiti povanhu tapitipo ashike ndee paife eshi oha dulu ngoo okufikama ndee ta komona komutwe ndee tapopifa omukulunhu. Shayela kutya meni omuna sha ouyelele ou taulike. Ohai penya, ohai kongeleka paife okwa idilulula omona wange. Omuna sha ouyelele oo tau ulike kutya ove lyelye koshipala shaKalunga. Nongeenge owa hange omunhu ena omilema, omugundjuka ngeenge owa hange omugundjuka wonhumba ena omilema monghalamwenyo yaye, ouyelele waye ngeenge itau yela, opuna ashike oinima ili ivali, ouyelele ile omilema. Ngeenge monghalamwenyo omuna omilema, omunhu oha dulu okukala eshiwike nawa takuti ye Martin ou kushano elipipo hano winya adengele numba ile winya avake winya amangelwe oshikando shadjako takuti okwa ivala opalinga peni peni hayo ye winya anuwa akufilile omunhu ondjebo oye winya aningile shongadi shaashi monghalamwenyo omuna niiyimati ei tai shitulukamo otai ulike omilema shaashi kamuna sha ouyelele nongeenge monghalamwenyo yoye omunhu omweya ouyelele Ouyelele owa ika ufulukamo nowa ika umonika oilonga yayo oya ika iwa. Nongeenge owa mono wa li ho longele Kalunga ndee to efa ouyelele woye tau tameke okudima tau i pedu ndee to tameke okuninga omilema, ovanhu ohava tameke vafa ove tava sheke, ove tava popi mona wange omunhu okwali ngoo ha lesha nombibeli okwali ngoo ha ningi nohandaxa kofikola maala paife ngaha onda mona atya atya ta longo ngoo eshi naashi. Heeno vati ovo va mangwa peni peni. Oye a denga ngadi oye e li modolongo paife anuwa okwa kwata onghonga. Sha hala kutya eshi tashi shekwa haave ndee Kalunga oye ta shekwa shaashi mwoove omwali muna ouyelele. Ndee paife ouyelele woye shaa wa kana mo oto tameke wafa ove to shekwa maala haavali to shekwa oKalunga ta shekwa. Sha hala kutya otuna okukwatela po nee ouyelele ou. Oo nee nda hala okundjadjukununa nena aagundjuka kutya keshe umwe kaleka olamba yoye ya tema. Ulike Kristus ou e li meni momutima waye kutya ove ku shi woove mwene. Ngeenge owa i kOvakorinto oshikapitilo oshitihamano ngeenge inandi puka taku penyele kutongwa kutya omalutu etu otembeli yOmhepo Iyapuki. Katu shi twetu vene. Ohatu dulu kutya omalutu etu e lile po ile ngaashi Ombibeli opo tai popi tai ti edimo li lile po omolwoikulya noikulya omolwedimo. Mara inatu shiive nee osho kutya fye katu shi twetu vene, otwa humbata Jesus Kristus oo e li mufye. Ku na nee okumonika mo oilonga yetu iwa kutya fye oolyelye mokati kounyuni aushe. Itatu dulu okudja mo tu ke liningile okailenda ketu ke li mefuta kutya ame onda hala okulongela Kalunga ndele ounyuni oo ngoo tau imbi nge oo ngoo tau kufa nge oo ngoo tau limbilike nge ngoo inandi hala ngoo okukala mo mokati kovanhu. Ngaashi ngoo kwali haipopya oshikando shimwe kutya ovanhu vahapu ohava dulu okufaduka po eefamili davo. Ta faduka po efamili ta di mo mofamili, tai di mo shaashi anuwa ofamili inai idilulula. Maala ofamili oye ku pumbwa u li kouyelele ou u li mwoove vo tava mono oilonga yoye iwa. Ta tameke okufimaneka Kalunga. Ngeenge itatu va minikile nouyelele wetu, nena ovanhu itava shiiva kutya Kristus oye lyelye. Ndele otu na okuholola mo nouyelele niilonga yetu yo koshipala shaKalunga, va dule okufimaneka Kalunga. Ehe. Ai, mpulakeni oshikando shili ngaa nee ngaka ndati kutya otuli moprograma omunyasha nefimbo lopaife moprograma otuli mo natate Martin Kauko Uukunde na otuli ngaa nee koshi yoshipalanyolo shetu shesiku lyonena sho tashi popi kutya Ose uuyelele uuyuni, ano ongoye uuyelele uuyuni, ongaye uuyelele uuyuni, omupulakeni koombinga noombinga. Ngele opo toya poradio twa lesha muMatthew, Mateus nopolunintano mongwa nenge tutye ngaa nee uuyelele 13 ngi inandi puka moka. Kutya ohatu ka ngaa nee komesho natango nokukala twa pulakena komuhongi wetu atupopi tate Uukunde. Yalo, natango ndaleke tu shune kovelise 15 tayi ti osho wo olamba ihayi temwa e tayi tulwa kohi yontungwa, aawe, okoshihukikwa notayi minikile ayehe ye li megumbo. Ndala nee aagundjuka nomupwilikini wange omuholike va pwiikina apa. Ovelise ndjino 15. Eh, 15. Sha yela kutya keshe umwe eshi u li po, shaashi ondi inekela kutya ohandi popi naakriste, kutya nee ouli monghalo ilipipo ile ouli kongeleka ilipipo, ame ndi popye ashike opo u minikile ouyelele woye, shaashi ouyelele ou oo tau ke tu pefa omwenyo mefiku laxuuninwa. Ngeenge ouyelele wetu owa dimi, itau holola mo Kristus, ohatu ende ngoo tuli momilema, nefiku laxuuninwa ngeenge hatu di oko ohatu di ko ashike katuli momilema, kutya katuli mouyelele ndee otuli momilema. Onda hala nee okufininikila omunhu keshe a itale ndee te ikonaakona momadiladilo aye kutya owa fikama momilema gundjuka ile owa fikama mouyelele. Olamba naanhu ihai temwa ashike ndee tai tulwa koshi yontungwa, oina okutulwa koshixukikwanyekwa ile koshixukikwa ndee tai minikile ovanhu aveshe veli meumbo. Onda popya petetekelo handi ti itatu dulu okuyelula twatya omapandela hatu popi ofye ovakriste ohatu longele Kalunga, ame ohandi longele Kalunga, oilonga yange oyei, tali ngame ihai tuka nee ningi shike. Ndee ovanhu nave ku leshe kutya ove lyelye. Ino efa ashike u kale uli opo una hano oto ti una ouyelele, ulika, ino ifudika ashike uli opo, but ouyelele woye nouyele ovanhu nava shiive moilonga yeni iwa. Ngaashi ndali nda popya oshikando sha dja ko hatu popi oshipango oshitine. Ouyelele wetu otau dulu okumonikila moshipango oshitine. Ongaagundjuka. Omunhu kwali ngwiya opopifa ovanhu, aakulunhu ngoo womeumbo. Ngaashi kwali nda popya kutya naye ngoo paakulunhu ndee omunhu tayandje ombili. Monika oo kiilonga yoye, ohave kwiiholola nashimwe nashimwe. Maala kendabala u longe ouwa opo ovanhu va dule okwiidililwa koshipala shatate Kalunga. Onda hala nee okupopya apa ndiye mo lela lela kutya okuna ovanhu vahapu vena eelamba ngeno tadi monika da tema nouyelele ngeno wa tema, maala opuna ovanhu vamwe hava efa, hatu efa veye meenghalamwenyo detu ndee tava dimi ouyelele wetu. Ngaashi nee ngeenge hatu popi nee omugundjuka nefimbo lopaife, kotoka olamba yoye ngeenge owei tema, ino efa kutya omunhu wonhumba teya monghalamwenyo yoye a dime olamba yoye. Oto dimi filufilu ndee ouyelele itau kala po vali. Ngeenge ondi yandje nande okuli oshiholelwa sheelamba dili moVenduka, otu na ko omalamba amwe eli ngoo okutameka ngeno koBabylon kwinya ndee tai ndee tai piti moHakahana nopombili apeshe opo. Omalamba akula amuni eli po, elamba lina eelamba dili nande nhee da tala keembinga neembinga. Nande opu kale puna omunhu eli pomunghulo opo a hala kuleipa ile okwa hala okuvaka, molwa ouyelele wolamba aayo, ita dulu okuninga sha shaashi ovanhu aveshe ove mu wete. Ouyelele owa minikila. Eelamba ado nande u kale uli kokule, olamba oyo una okuimona shaashi oili kopaala ile ina eemeta diledile okuuka mombada. Ito dulu okwiiholeka nande naikale yafa peni. Osho wo nafye vene, ouyelele wetu nau minikile keshe oo hatu shakeneke. Okuna nee ndishi omukalo ou wovanhu haa dja ashike ngaashi ngoo ndi hole okupopya kutya okuna ovanhu haa omunhu tadi meumbo ashike tati tuyeni tuka kongeni omanona. Naava nee vena ouyelele oto hange omunhu ta pula ashike nande okuli onamba omugundjuka tala okanamba ketu. You don't know the person omunhu kumushi. Omunhu ota kendabala okudima eelamba dovanhu vahapu shaashi okuli momilema ota kendabala okudima eelamba dovanhu vahapu. Kwali wa ilikana. Shaa wa kwata wa ninga ekwatafano nawe eli momilema, ove una ouyelele ndee to ningi ekwatafano nawe eli momilema, ye ota kendabala okudima olamba yoye ndee ite i tema vali. Kwali ngoo ho galikana, kwali ngoo ho lesha Ombibeli, to mono ashike iho lesha vali. Ho penduka ngoo to galikana manga ino ya kiilonga ile manga ino ya kofikola, oto mono ashike ho pupuduluka mo ashike shaashi ouyelele oo owa efela mo omeya monduda, owa efela mo umwe a dime ouyelele woye. Okuna ovanhu tave ya meenghalamwenyo dovagundjuka vahapu vafa ngeno kutya nee okupanga oukaume, omunhu okuli momilema ove oto kendabala okutema ouyelele woye. Ye oteya mo afa ngeno ngeenge nande okuli nande otwa yeleke nande onolamba yomahooli. Mwoteya nokandini kombada kwakafa taka monika kafa taka taima kafa ngeno parafina mala koshikunyo kuna omeya. Those are what hatuvifana fake friends. Omuteya mwafa ngeno itani kutulilemo omahooli molamba yoye opo ukale una ouyelele wafa watema. Una nee kukotoka hakeshe kou tadjo teya monghalamwenyo yoye ove wemweefela moshi. Opuna omikalo dihapu dihapu hatu dulu okweefela meenghalamwenyo detu vo tava dulu okudima eelamba detu. Kotoka waaefe keshe ashike shadja oko oiyagaya omikalo da yooloka otaa dulu kudima ouyelele wetu. So tukotokeni ndee tukotokeleni ouyelele wetu waadimwe nande okuli. Ndee ofye tukendabale alushe kweehena koshipala shakalunga ndee hatukala tuna ouyelele wawana shaashi kalunga ohatuti oye odjo ile jesus kristus oye odjo youyelele wetu ou tuna. Eendjovo dakalunga adi ngenge otwe ditula momitima detu. Jesus otapopi tati ngenge tamukala mwaame neendjovo dange tadi kala munye. Nandjala nee okuwedako penya tapopi kutya itaveleni ile keshe eshi tamwiilikana itaveleni kutya omweshipewa nale. Ndala ashike tushiive kutya Jesus nakale mufye ndee nafye hatukala muye opo ashike hatu dulu okuminikila ounyuni aushe. Keshe apa hatui ovanhu otava dulu okupopya omona wange oye ashike mofamili omo handi dulu okupa eeshapi delimba lange shaashi omuna ouyelele. Oye ashike omona wange todulu kutya naninge owandaxa poivilo mofamili shaashi ove una ouyelele, ouyelele woye owamonikamo. Oye ashike omona wange todulu okuuya puye toti kwafelenge nghina eshi handili nena shaashi oye ashike ena ouyelele. Ovanhu vahapu ihava lineekelwa meefamili eshi uwete ovagundjuka vahapu ihava dulu okulineekelwa ashike kutya ohatudipo tambula eeshapi delimba ile eeshapi deumbo odedi ngaha. Shaa wamono omunhu iha lineekelelwa eeshapi omugundjuka ngenge iha lineekelelwa eeshapi deumbo ile odelimba oku kuna oikulya ile okuna oinima aishe shahala kutya mwoove kamuwetike oukenikeni kamuwetike Jesus kamuwetike ouyelele washa ndee ou hafiilwa eeshapi naau lineekelwa oinima aishe muye otamu monika ouyelele shaashi ita dulu okuningapo sha shimwe shapuka. Tukendabaleni nouyelele wetu uminikile keshe apa tuli. Tu dominate ndishi ngeno ohatu popi moshiingilisa ukwate keshe apa tolyata nghee keiholoka ngaha ovanhu oveshishi kutya olye oo tadi oko aaye okanghodi oo tadi oko omona wange oye ngaho oye oye hapopi oye hakala ko channel 7 oo hamba tamonika kuwete eshi eli eheno tapopifa novanhu nawa shaashi ouyelele otaumonika nale kokukalapo kwoye eshi tashidi mokanya koye naashi hopwiikine ti namupatulula mukwetu omangalo maimayo opuna ou womukelefityo eshi tashi kukelefiti ouyelele winya uli mwoove shaashi tokwatafana nomilema. Mala ngenge owamono ashike keshe osho shadja oko tilindili nomangalo aa taatuka nayo otondanisa ovanhu kavena eshi tava dulu okutekamo mwoove. Maala ngenge ovanhu vati awe inatuka nale opuna pastori opo wamona kutya okuna ovanhu vahapu ashike hava ifanwa ovapastori kutya nee kena eongalo kutya kena shike opastori oo ngaho topopi oinima ili ngaho ndishi opuna pastori eshi tashi kuulifa pastori naashi tashi ulifa omunhu winya pastori ouyelele winya uli muye shaashi oinima aishe itailiwa apa naitaipopiwa apa ihali iyapopi. Ovanhu ovatila nale kutya no itandi dulu okuninga oinima aayo shaashi opuna ngadi. Maala ngenge owamono ashike ovanhu veli ashike opo kutya notaanu oinima yavo ile otaapula kutya oi ndase notawa ila ulandelenge ototi ngenge handili ngaha nande ndaya poundingosho opuna ngoo ou tadulu kutya ila ulandelenge shaashi oushi nale kutya ihili eshi tali ihishili ouyelele nee ohandi kendabala kutya tukendabaleni ouyelele wetu uyele ava veli momilema vamone oilonga yetu iwa koshipala shakalunga vo vadule okufimaneka tate yetu oo eli meulu. Ndee hafye vene hatu ifimaneke. Efimano kalishi lovanhu ndee olakalunga. Itaku tiwa tulongeni ouwa tufimanekweni kovanhu ndee ohatu longeni ouwa opo tudule okufimaneka tate yetu oo eli meulu. Ewa osho nee shili ngaa nee ngaka mbela tate kakukundene nge tashi nga nee kuuyelele nee moka otandi vulu tuu okuya pokati kano ndee tandi iyulike ngaye mwene kutya no ngai itandi kwatathana pamwe nomilaulu ngaho handi ende muuyelele mbela okwiiyulika ngaa nande Inashi pumbwa okudja momakanya. Hamomakanya tweenda hatu yelula ame ondina ouyelele. Shapo ngeenge owete ngoo ovanhu vafa vabolinga nande okuli tweetapo okushiyalinga eendjovo datate Kalunga. Eshi twalesha membo laEfeso oshikapitolo oshititano oshikando shadjako tashi popi taiti efeni okupopya eendjovo dihafele. Kendabaleni okuhokololafana omapisalom nokwiimba omaimbilo opamhepo. Weteko ngaho? Ngeenge owa tameke okuninga ngaho momukalo uli ngaho topopi toti ta episalomo laDavid linya kwetu 23 leti Omwene omufita wange. Omunhu naye mwene momadiladilo aye okuna okudidilika kutya olye ou ta popi. Olye ou. Owa mona ngoo oshiholelwa nda hala okuyandja? Jesus ta pula. Ta pula ovalongwa vaye tati ovanhu ohava ifana nge tava ti aame lye? Weteko? Okwa hala okushiwa kutya ounyuni owe mu dimbulukila una we mu dimbuluka. Ovanhu ohava ifana nge tava ti aame lye? Vamwe otava imo tava ti vamwe otava ti omuprofeti, vamwe otava ti oElia, vamwe otava ti ove Johannes, vamwe otava ti ovaxunganeki nosho nosho. Jesus ta pula ta ti, Nye otamu ifana nge tamu ti, nye ohamu ti ngaame lye? Petrus ta imo ta ti, Ove Jesus Kristus Omona waKalunga. Ta ti, Hanyama nombinzi ye ku hololele, ihe oTate megulu. Sha yela kutya ovanhu otava dulu okupopya penya naapenya, mala opu na ava te ku dimbulula kutya eeno osho shili owe Omona waKalunga. Tashi di peni? Kiilonga yetu. Na, naJohannes okwa a pula a tuma kuJesus. Ta tumu ko ta ti, a tuma ko aalongwa vaye ta ti, indeni komulumenhu oo tamu mu pula kutya oye tuu nakuuya ile natu teelele vali umwe. Onda hala okupa oshiholelwa. Eshi Jesus va ya kuJesus, Jesus ota ti, ka lombweleni Johannes tamu ti, aishe imwe mona. Tamu ti oitiningili otai ende, vapofi otava mono ko, oilema otai ende, ovafi otava nyumuka. Pamana asho. Na iilonga yoyo otayi holola kutya o Jesus Kristus. Enyamukulo nale lokuJohannes Omushasho olo e li pewe ngaho. Nafye wo natango ngeenge ovanhu otee tu limbililwa ile opu na ovanhu otee tu dimbulula kwaashi tu li kutya olyelye ou. Ai, oto ti osho e li ngaho, iha longo ngaashi to diladila. Otamu popi omatukano ndishi mu li meumbo omu. Inamu popya oinima ili ngaho pumukweni. Owa holola nale shaashi ovanhu ngeenge tava ambe iho sapota. Ovanhu ngeenge otava tukana iho yolo. Ovanhu ngeenge otava sheke iho nyamukula mo. Episalomo etingapi lenye linya tali ti omulumenhu omunelao uyo uye ende mondjila yovahena Kalunga, ye iha kala mongudu yovasheki. Sha yela kutya aagundjuka ngenge otwa hala okukala ovanelao, ovalumenhu ovanelao, natu kale ihatu sapota si ihatu ende meendjila dovasheki, ihatu kala omutumba mokati kiinima aishe younyuni. Ya, ngaashi wa tumbula nee mano ohandi iyadha nethimbo limwe ndili miinima mbyono wa tumbula. Nde onga omukriste ohandi ti kutya andi balance ko situation ano, nenge ohandi ningilile mo ike. Osha nyika oshiponga ngiini? Osha nyika oshiponga shaashi ovanhu ava uli navo ovo ngoo to balansele osituation navo kave na fiku va mone oilonga yoye iwa vo kave na fiku ve idilulule shaashi opo hapu di ovanhu opo tava sheke Kalunga vo itava fimaneke edina laKalunga shaashi eshi tava tukana navo oto balance osituation ove mongula owa tya ombibeli mongula natango wa kuna ngaho oto kunu ombuto ya kaka noyoola mokati kovanhu. Eshi ngoo ovanhu nayo otai dulu ke ka joine ta tya onda hala okuyandja omwenyo wange kuKristus, mala mongula ove wa kuna oulema umwe omunhu. Ngeenge okwa li ho balance osituation eshi ovanhu tava nu ve li peekamba, oove to lande omaviinyu, owa teelela omulyo oo u na ombuto ei to kunu i ka kale ya fa peni? Ovanhu itava dulu okukala nawa. Mala epuko limwe lomunhu umwe auke. Onda hala tuye komushangwa wa landula ko, ile onghee ohatu ku hange nande okuli konima yokamusic, ngeenge otashi shiwa. Kutya, ngeenge itatu kendabala ouyelele wetu u yele, ngeenge itatu longo oilonga iwa, Ovanhu ava ve li momudingonoko wetu kave na fiku vi dilulule shaashi ofye twa kuna ombuto ya kaka. Apa onda li ashike nda hala okweeta manga kutya manga inatu ya ko nande okokamusic pamwe efimbo otali ka tondoka ngoo, onda li ashike ndi ku pe oshiholelwa eshi ile ndi pe omupwilikini oshiholelwa eshi kutya otu lyeni miilonga nande okuli otu na aagundjuka vahapu va pewa Eepoosa da kula di va dule ike ngeno omuntu otye opoosa ine i yeleka omugundjuka oo. Mala oto hange omunhu oo a tala ondofo kaanhu, mala nande omukriste ike ye mwene mwene ike omunhu omulongeli Kalunga, omupopi weendjovo daKalunga, mala shaashi okwa ningwa supervisor ile okwa ningwa manager ile okwa ningwa omukwateli komesho wavakwao ile omwene wokaambani oyo, ovanhu oveli po ike tava tondoka kapu na sha ouyelele. Nomongula eshi a hala okuninga oandaxa, oinima oyo nee ipopya apa kutya tu kendabaleni ouyelele wetu uyele, tu ulikimo Kristus oo e li mufye. Kutya nee oshi kale sha fa peni, u na opoosa i fike peni, uuyelele woye ino u dima kopoosa. Koposition oyo holding u li mocompany yonhumba ile u li moministry yonhumba ile u li momukalo wa fa peni, kendabala uuyelele woye ashike u yele ngaashi tashi shiwa. Ovanhu otava tondoka ashike, ovanhu otava fangwa ashike, tava fangwa ashike neenghaku ei. Ove oya mo wa nanga wa nanga paife shaashi wa peya oinima ike ili ngaho omalaka afa apo. Omunhu ou nande u kale ho yelula Ombiibeli u i kwete luhetatu mefiku, ke na fiku e ku landule, ke na fiku a pwilikine eendjovo doye to di popi, shaashi olamba yoye inai tema natango, inai tema komesho yovanhu. Ovanhu kave na fiku ve ku pwilikine eendjovo doye, shaashi shinya ho ningi shi, osho tashi dulu oku ku shekifa, osho tashi shekifa Kalunga koye. Otaku tiwa nee uuyelele weni nouyele montaneho yaantu ya mone iilonga yeni iiwa, yo ya vule okusimaneka Kalunga. Okwa li nda yandja oshiholelwa sho shova shaanailonga va yooloka unene tuu ava veli ko safety and security and safety department. Otuna aapolisi, otuna aakwaita, otuna security officer veli piivelo yeestola nosho nosho ngo nopomapandaanda ngo nosho nosho nopo nopeemola apo. Oshinene, mhm. Ino dimbwa keshe ngee kutya oto i kiilongelo, oto i peni, mumwameme omuholike, ino dimbwa kutya oumbada Jesus Kristus meni momutima woye. Ove ouyelele wounyuni ovanhu apa ngoo u li, minikila ouyelele woye, omongwa woye noufingaleke ovanhu naashiwe kutya ove lyelye. Ovanhu ngaashi twali tuna o, twali tuna o, oKalahari ali omu. Oshiholelwa eke handi yandje. Mwali muna ovanhu tava fangwa, ovanhu tava dengwa, ovanhu tava nyekwa oinima yavo ngoo momikalo da yooloka, tava tilitimwa momikalo da yooloka. Onda leke okweeta apa kutya ino dimbwa keshe apa uli kutya nouli mo department yafa peni. Oove omongwa wouyelele, oshilando sha, ove ouyelele wounyuni, ove omongwa wedu eli. Keshe apa to i fingaleka, ove una okupa ovanhu ava muli navo kutya nee mo shift aayo, ove una okuyandja omayele u ulike kutya ounhu womunhu nau fimanekwe, shaashi oumbada Jesus Kristus meni momutima woye. Ito ningi ashike, ai, eembwa nadi dengwe. Uweteko ngaho? Owa hala kutya mongula eshi to ka ninga owandaxa to lombwele ovanhu kutya nava idilulule elaka linya wa popile ke leembwa nadi dengwe li. Kaku na li ou ta dulu okupwilikina eendjovo doye. Ile mongula ngaashi ovanhu va kala ngoo nee, aaye onda hala okwiimba ogospel. Ove to imbile ovanhu ogospel maala momalaka oye aike omalaka aike ngaha. Ouli ano? Aye yanumba aiti amba Kalunga ota danenwa ngoo nee naana lela. Owe shi ninga ngahelipi? Iilonga yoye ei. Okukala po kwoye okuya komesho yaanhu okuya aike moshiwana kwoye. Ino ulika ouyelele woye naJesus Kristus oye ino mu ulika. Osho otashi dulu okushekifa sho. Onghee keshe apa tu li nee kutya ouli mondodo ya fa peni, una oshako ya wana nawa nawa kombaanga yoye, ino dimbwa kutya omumbada Kristus meni momutima woye. Eshi nda hala okweeta apa, onda hala ashike okweeta, ile ngeenge apa mwatu i koka music, ohatu ka ya ngoo but molwa efimbo. Ayo, molwefimbo natu tsiki, natu ngane komesho natango no twa ku longwa lela epukulo no twe li pumbwa lela onga aanyasha tatu ya tatu li poradio kutya uli ngane ko Facebook shiwana opo u kale ngane wa pwikina ngwe u kuthe mo sha kashi shi koku pulakena ike ngiyaka ndu omukulu wonale okwa tile ngiini to pwikine ngane kokutsi huno dho tadi tye kukwao taku piti taku pititha osho nana eshi nda hala okulombwela omupwikinyi oshike kutya eudifo ile elongo Ihali dulu okweendululwa ka. Nande ngeno mongula owa hange nge to ti endulule nge momwaashi kwali to popi, otashi dulika ndi shi endulule tashi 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 i ngoo shili ngahenya itashi faafana vali. Oshinene. Kutya okamitwe ike aka wa mona aka, ilonga, pona, lya, to endelele to hakana, to endele pamwe nefimbo. Shaashi ngeenge osha piti po ngaho osha pita. Mongula hasho ali hatu ka popya asho. Oshinene. Onda hala tu leshe Ovaroma, embo laRoma oshikapiteli oshitimulongo noshitivali. Tu lesha mo ike eevelise dili mbali. Ovelise yotete nonivali. Romans chapter 12 verse 1 to 2. Aaroma oshikapiteli 12 oshikapiteli oshitimulongo noshitivali, ovelise ike yotete fiyo onivali. Tadi ti okulongela Kalunga, okulongela Kalunga. Shaashi ovagundjuka vahapu otashi dulika tu ipule, eshi handi popi ngaha ohandi popi novanhu va yooloka, ve li meendodo da yooloka, aagundjuka ve li peendodo da yooloka. Nonda hala ike u itale pokati keni naKalunga kutya ove mwene eshi u li oumbada Jesus Kristus ile Jesus ino mu umbata. Eshi to liifana naNamibia eshi ta tongo kutya otu na 99% of Christians, ove nee pouhandimwe ove mwene oumbada Kristus ile Jesus ino mu umbata. Noshike tashi holola mo kutya ou na Kristus? Oshike osho tashi ku ulike kutya ove Omukriste? Oumbada Jesus meni momutima woye. Are you a fake Christian? Ile are you a original one? Opo nee nda hala twaya apa. Tati onkee ano, one aamwameme, otandi mu kumagidha, mu dhimbulule esilohenda lyaKalunga kutse mpoka li thike. Igandjeni. Neene kuKalunga eyambo li na omwenyo, mu kale mwe mu yapulila, ne mu kale mwe mu opalela. Ndika olyo elongelokalunga lyeni lyashili. Onkee ano, esilohenda natu dimbuluke efilonghenda laKalunga apa li fike. Momadiladilo aike tu nomokukala po kwetu, natu dimbuluke kefilonghenda laKalunga apa li fike molwa Jesus Kristus ou twa pewa. Efilonghenda lakula olo. Omunhu a dja meulu, a dja kolukalwapangelo, ndee te ya kedu e tu file ndee te tu kulile. Natu dimbuluke ke manga ngaho. Fye atu i nee mokati kovelise omu ta ti, Igandjeni ne yene kuKalunga eyambo li na omwenyo. Twiiyandje kuKalunga eyambo li na omwenyo. Katu shi twetu vene, ndele otu na okwiiyandja muKristus, twiiyandje kuKalunga eyambo li na omwenyo. Eyambo, eyambo ohatu ti ngahelipi hano? C'est sacrifice, anishi? Sacrifice. Twiiyandje tu kale kaatu shi ali twetu vene. Momikalo da yooloka, miilonga tu li mo, keshe apa tu li, tu holole mo kutya fye katu shi ali twetu vene, ndele fye eyambo laJesus Kristus. Otwa humbata Kristus, otwe liyandja po miilonga yaye iyapuki. Itandi dulu okukwatafana nounyuni, itandi dulu okuninga sha. Okay, natu ye nondjovo manga inandi ninga Omufarisai nomunongi womishangwa. Ta ti, natu yandje eyambo li na omwenyo. Ndika olyo, okay, mu kale mwe mu iyapulilila, tu kale twe mu iyapulilila. Ndika olyo elongelokalunga lyashili. Olweke elongelokalunga lashili olo. Shike nde tu yandje eyambo li na omwenyo ndee hatu kala twe mu iyapulila notwe mu opalela. Olo olo elongelokalunga lashili. Moku mu iyapulila nomoku mu longela moku mu iyapulila ounyuni. Ndee ngeenge kandi na Jesus, nena itandi dulu okuminikila ounyuni. Komunhu ou e na ouyelele, Oyo e na Kristus. Wete oshimaliwa eshi. Oku na ashike osikrita imwe aike itai holola kutya oshimaliwa osho ofake ile kashi shi ofake. Yeah. Keshe umwe okushi shi nongeenge owa pewa oshimaliwa oho yelula mombada toshi tale ngeenge oshi na tuu owatermark ai ai ina edidiliko laBank of Namibia ai ta minikile aye original ngoo shili mboli ye original okay. Tambula, tambula oinima yoye ou to landa. Nafye natango ngeenge otu na Jesus Kristus, ile ngeenge owala omunhu ngeenge okwa hala okumona kutya omunhu oo oshili ou, ohatu monika kuJesus ou tu humbata e li momitima detu. Oye ta monika miilonga yetu iwa hatu longo. Ndee omunhu ngeenge ofake, muye kamu na sha Kristus, naKristus nouyelele ito dulu oku u mona mo noho. Wete ngaashi ngaa you can see already from far okatendo uka wete nale aka keli moshimaliwa. Kutya original. Original. Na ati monika nale ah, omunhu kapuna mashendjo apa kapuna malimbililo apa. E original ame original ai. Oshimaliwa eshi. Nomunhu e na Kristus ita dulu okuholama. Okuhumbata Kristus eke limwe eke li secret. Tadi monika peni? Okiilonga yetu iwa. Nongeenge omunhu okwa hala okukala pamwe naame, oku na okutala ngeenge oshili moima omu na tuu Kristus amu ile kamu. Oshike hashi di mokanya kange? Oshike handi pwiikine? Ohandi tale koshike? Ovanhu ava hai kala navo, naava handi ende navo, naava handi li navo, naapa handi nwine, otapu dulu okuholola kutya ame shike? Aaye, onhumba ngoo okwa li a hala okuuya keumbo letu anuwa ngoo tuye tu uhale po. Lye, Kanghondi? Ye, hamba owa hala oupyakadi. Havo hava kala noongadi. Wete ko ngaho? Omu na sha shimwe sha monika mo kaashi shi Kristus. Eefelende doye edi ho kala nado otadi dulu okuholola kutya ove lyelye. Sho osho u wete Omuingilisa ta popi ta ti, Show me your friends, then I will tell you who you are. Wete ko ngaho? Ngeenge oho kala novanhu vomomilema, ngee tamu faafana novanhu vomounyuni, ounyuni nao otau kala, ovanhu aveshe otava dulu okushimona kutya ou Owomunyuni, shaashi a kala naanhu vomunyuni, nonghalo yaye oya faafana naanhu vomunyuni. Naashi okagenge ako ihaka popifa aakulunhu oko, kake na mikalo oko. Ovanhu ovo kave na mikalo. Ile ovagundjuka avo kave na mikalo. Ai, yaweni, ovanhu ovo tava di oko va nyika oshiponga avo. Otava monika peni? Okoilonga yavo. Ya fa ashike okatenda koshimaliwa aka keli moshimaliwa. Osho hashi holola. Oukwatya woshimaliwa ngeenge original ile ofake. Iyalo ai ngaashi mono oyamukula lela epulo ndali nga nende lipula nga nee komupulakeni esiku limwe ta pula kutya omumwatate ngaashi mwali tamu udithwa kombinga yokuholola mo nga nee kutya mbano nguno oyeli muuyelele mbano oyeli momilaulu nenge mbano oyeli ofake mbano original otandi shi mono mo ngiini ngano oweshi gandja lela kutya okiimati yawo. Okiimati. Omuti keshe oto monikila kiimati yawo. Eshi ndahala kukumaida omugundjuka oshike kutya shaa topopi ngoo nee ndishi apa otuna ovanhu ava vena nale ouyelele ulipo waminikila. Okukumaida ashike kutya kwatela po ouyelele woye. Ko okuna ava vena eelamba dadima dili momilema noveli ashike momilema omunhu eli momilema. Kendabala utale kutya ososa yoye ei taikupe ouyelele oilipipo. Ookaume koye owiikwatelela peni, oho popi nalye, oho kala noolyelye, ohae ku lombwele shike, ohamu tale shike, ohamu pwiikine shike. Eshi osho tashi holola mo kutya ove lyelye. Ngeenge owa mono kuna ouyelele ndee noinima oyo hai ningwa aishe oya faafana nai yomomilema, natu ka koli natu lako oko ndee twiikwatakanifa kuJesus Kristus, tomu ifana nte amene momutima woye, ta kala meni monghalamwenyo yoye, tomu ifana ta ningi omudraiva yonghalamwenyo yoye, opo ashike to dulu okukala uli mouyelele shaashi ouna source of light, ouna ou ta yandje ouyelele, shaashi oye ouyelele wounyuni. Jesus Kristus oye ouyelele wounyuni. Osho naana. Oshilando sha tungilwa kondundu inashi tashi wapa okuholama. Ouyelele wetu ito dulu okuholama. Oilonga yetu oike okukala ike onghalafano ike pokati ketu novanhu, osho ike tashi holola kutya fye otwa humbata Jesus Kristus. Itatu holola, wete, ondi hole okupopya handi ti, nelongelo eke kulongele eulu lo vene ngeenge hatu longele okuya mouhamba waKalunga. Itatu lilongele eke ngaha ngeenge nande okuli hatu popi oku tuli ko-Channel 7, we are preaching, we are preaching. But the relationship, oukwatya nonghalafano pokati kange novanhu aveshe, ndi vashi ile kandi vashi, moshivilo shongadi ile omilonga handi longo mo, onghalo ei ndi li novanhu, olo elongelokalunga lange olo. Ngeenge ondi li mo ashike eshi ngoo taku tiwa ila u longe, ame ndi li omutumba, ove naave opo ashike uli opo uli omutumba, that one is your manager, onghee ashike waile mombelewa uli omutumba noshipundi shili opo ito dulu okushi escape, owa hala nee kutya ngahelipi? Keshe umwe okwa dja keumbo lambulavo eya kulongela ondjabi yaye, ouyelele woye ngaho ito u yela. Omunhu okuli ashike omutumba. Nokumbada nande okuli nande ukeleficho wa indjipala nee wa osho tu pewa kovanhu va yooloka. Ovapastori novalongi vahapu ova yooloka. Umwe ta ti humbateni eembibeli deni ongula nomutenya, humbateni eembibeli deni. Ye okwa tumba ombibeli yaye osho nomiilonga novanhu tava longo okwa ti kombibeli. So God loves the world and he gave his only begotten son. Ovanhu otava longo veli miilonga ile pamwe una eeclient dili komesho yoye. Meme, we need help, we need assistance. Otwa hala okuvatelwa. No wait, I will finish my chapter first, then I will assist you. That is not the way we need to show the world how Christians we are. Hasho twa pumbwa okuulika Kristus. Itatu mu li. Ndee onghalo ekwatafano okukala kwoye novanhu, your treatment, niipopya mOshiingilisa hai ti your manners, your behaviors, your attitudes towards everybody in this world. Oyo tai ulike mo kutya ave ohumbata Kristus meni momutima woye. Una ouyelele shili novanhu otava dulu kutya oh, oshili onda hala okushendja, onda hala okulunduluka man, onda hala okukala ndafa Cecilia, heno onda hala okukala ndafa Nangula. Oh, Nangula unya okuna onghalo iwa tai hokifa, iha tukana, iha nyamukula ovanhu nai. Oh, okaana kenya okwali kaiwa, kwali ha nyamukula ovanhu nai nale, ndee paife ngaha okuna onghalo iwa. Ito mu pewa komunhu. Oye onda li nde mu pa noimaliwa yange ei twiikilile nge. Ndee oshili, okwa ipa nge keli ngaashi ili. Vati okwali nokuli tula ko account yaye yatya yatya, ndee anuwa taku yelende. Okwa wedela nge po nefele anuwa omunhu a hokwa omunhu munyenye, omunhu muwa, a hokiwa. Ito hale ashike nokudja po pomunhu shaashi omunhu oku na onghalo yaJesus Kristus. Sho osho u wete kutya Jesus okwa li a shikulwa kovanhu. Ve mu shikulile mombuwa, ta pewa niikulya alumenhu ovapyeli atano tava kutifwa komingome dili nhano neeshi dili mbali. Oye, just imagine. Jesus a shikulwa kovanhu ve li omayovi e li atano, ndee oomeme nounona inaa valulwa. Maala ovanhu aveshe ova kutifwa ashike komingome dili nhano neeshi dili mbali. Sha hala kutya ngeenge Jesus okwa li a shikulwa kovanhu aveshe ovo, oshike kwali hashi kala she mu hokifa? Oshike ovanhu va. Va hokwa oshike va shikulamo? Oshike she va nana va shikule Jesus aveshe ovo 5000 va shikula Kristus? Sha hala kutya okwali puna ouyelele, Jesus okwali ta minikile. Iha tukana, iha ambe, oilonga yaye iwa, ota velula, ota yandje ombili, ota longo ovanhu. Ngeenge owa dengwa kolupanda aku, yandja wo nalikwao li dengwe. Ngeenge mukweni okwe ku kufa ohema, nombeikifa i yandja wo. Yandjeni kwaava tave mu indile. Ta longo ovanhu ndono va hokwe elongo olo. Ngeenge owa shikula nande omokavidio kaJesus mwi, omukadi umwe limwe ta popi ta ti, omukainhu ke shi omunelao oo nakukunyamifa. Kakele kwaasho okwa nyamukula ta ti, Omunelao oyou ta pwilikine eendjovo daKalunga noku di wanifa. Sha yela kutya omunhu okwa hokwa ndee ta tale ta ti, oh, omukainhu ke shi omunelao ou nakunyamifa omunhu ou. Weteko ngaho oukwatya nee, oukwatya wetu wokuholola mo Kristus, onghalo yetu nokukala novanhu otai holola kutya it's not a fake, it's original. Oshimaliwa otashi monika nakeshe ou teshi tu pe dopo ota kendabala oku shi toola po, shaashi okatendo oku ka wete nale. Omuna oimaliwa ihapu tai kangulwa, oimaliwa tai kangulwa nande nande ou kale ho kangula, okadalata ito ka kangula. Nande ou kale to dulu okutula po oshinima shafa shilo mala kuna apa to hange otamaka ile mo ya shangwa Bank of Namibia. Nande ou kale ito dulu okundobolela Jesus Kristus meni momutima woye. Itashi shiwa. Omuna ovanhu vahapu va kendabala okwiiyambulila nokwiininga taa hondama mala iimati otai mbwafuka mo aike. Iimati otai mbwafuka mo aike. Otaku tiwa nomuti keshe omuti uwa tau monikila koiimati yao nomuti wii otau monikila koiimati yao. Sho osho nee kutya tu kendabaleni ngaashi tashi shiwa ouyelele wetu u minikile ava ve li momilema. Ndee ta tameke okwiipula kutya ta ndili monghalo ii vakwe, I hate this, kandi hole eshi ndili, kamu na ouyelele mwaame ame ita minikile, kapu na wala okukwatafana naame shaashi nghi na sha ouyelele. Sha yela kutya ngeenge ovanhu ova tonda nge molwoilonga yange ii, onda pumbwa okulaameka kuJesus Kristus onga omugundjuka, ndi tameke okulongela Kristus, ndee tameke okulonga nawa ndee ovanhu aveshe tava kala ve hole nge, tava shikula nge, tava pwilikine eendjovo dange. Shaashi ngaashi ashike ngaha hatu popi apa koChannel 7 koFacebook, naava ve li poradio, naava ve li kopage yange, ovanhu ova tala. Vamwe ove shinge, vamwe kave shinge, vamwe ova shikula ashike oinima haipopi. Maala ngeenge kandi na sha ouyelele, neekomenda apo oto di mono ashike. NokoFacebook ako oChannel 7 oto i mono ashike kutya ovanhu otava tameke tava komenda ngahelipi, otava ti ngahelipi. Aae, tamu pwilikine kulye? Olye oo? Aaye, oo hatu kwaanu. Momapandaanda, mestreet mono hatu zi, mono hatu zi, ndele otu na ombepo yofiya, omunhu wa fika oshoni nenge wa tila. Wa tila kutya ngahenya handi ya po pano, ngaashi wa tumbula mpano kutya ngee onda adha omuntu ta popi iinima iiwinayi ngee otoya po nande to popi omishangwa dhongadi nenge omapisalomo gongadi, owa tila nee okulwa oshitya shiya kutya ngono opastori wongeleka okuli moshiveva, oshiveva. Ongeleka hayo. Ove li meengeleka avo. Ndi wete lela kutya owa hala okuminikila ouyelele moshiwana ndee ku wete kutya oto shi ningi ngiini. Oshinima shotete, tati otamu ka shiwa oshili noshili otai mangulula. Jesus Kristus ta popi oo. Otamu ka shiwa oshili noshili otashi mu mangulula. Ngeenge owa shiwa oshili, omhepo youmbada naJesus ota lombwele ovalongwa vaye ta ti, Taleni handi mu lombwele, inandi mu pa nande omhepo youmbada, onde mu pa omhepo yeendunge noikwatonawa. Ou na okwiilikana koshipala shaKalunga, Kalunga e ku pe omhepo yonyati yokulonga noudiinini, u ninge omwiitaveli woshili, u humbate ouyelele waKristus. Ove to dimbulukwa nondjovo ei tai popi tai ti, Kapu na ou ta dulu okutema olamba ndele te u tula koshi yoshitaafula. Ouyelele winya ou na oku ku yela. Tu ende tu li memanguluko kutya fye otwa humbata wakula eli mufye, kwakula edu loo eli mounyuni. Oo aike humbata Jesus Kristus ao. Ino humbata ongeleka, ndele humbata Jesus Kristus. Ino humbata eongalo, ndele humbata Jesus Kristus. Jesus oye naa tu udifa. Itatu udifa engeleka, ndele hatu udifa Kristus. Ye oye nee tu na kushiwa kutya ngeenge okwe tu mangulula, ohatu kala twa manguluka shili. Ndele hatu ende tu li memanguluko, to popi novanhu nawa u li memanguluko. Ove ino valula onga ouyelele wounyuni, ino valula ovanhu we va valula we va ninga oshikuni shoheli. Kala u udite onghenda kutya naavo ovanhu ovo ve li momilema, navo naave omo wa li. Ndee eshi Jesus Kristus e ku minikila, owa kwatwa kouyelele oo. Ndee naave kala u udite onghenda navakweni venya va kale va kwatwa konghenda. Nonghee to popi navo kala u udite to popi navo nonghenda. Va mone ouyelele waJesus Kristus navo va ye ponghatu apa u li. Ndee ngeenge owa ende to popi omikalo dimwe da yooloka otashi dulika u ende wa tila shaashi otashi dulika ovanhu ve ku denge molwa okupopya kwoye. Ngeenge ito popi nawa ovanhu otave ku denge, ovanhu otave ku sheke. Ile eshi shimwe tashi tu shekifa oilonga yetu. Ovanhu vamwe inava hala okuminikila eke lela lela va kale vena ouyelele wixwapo. Nena ende naJesus, Jesus te mu fiye meumbo, ye mongula ota ende kemuna, ye mongula oku mu kwete, onghela inya kumuna. Oikando nee oyo to ende wa fiya po Jesus woye, ovanhu ova tala ashike notave ku tale ashike. Ovanhu ove wete Jesus ota monika ngaha ashike. Omunhu ta shakeneke naave ta dulu kutya this one, this one is a born again. Ou ngaha ou is a born again. Oshike tashi ningifa? Manga to di kokule, okuholoka po kwoye taku ulike nale Jesus Kristus momutima woye. Kutya monghalo ike yoholokepo ike loye. Ee, aye, ee, no. Wa holoka ike piilonga yonhumba ile modoolopa ike ongadi ino monika mo nale nghee wa dalelwa. Ovanhu aveshe ve ku wete kutya ta, ou, ou omwiidilululi ou. So, Meniel, how are you? Oh, shili nawa. Okay, God is good. Onda dulu okuweda ko ngaho. Wete ko? Shaashi okuholoka po kwoye nako otaku udifa nale kutya oo ee osho shili. Mara ovanhu vamwe ngenge ke li po ngaha, ngenge ke li po eke holoke po laye wete kutya ta, ye omafya. Eh, kotokeni yawa. Okwa nyika oshiponga mokati kaanhu. Osho naana. Yalo. Ewa, meminute dhili ndatu dhono dha xupa ko okupata ko ashike negalikano nguka gandja ongodhi yoye tate Kako Ukonde. Ah, tangi yaholike kuuyelele ou twa popyeni ile ou twa ningeni keshe umwe kendabala handi findilemo ike divadiva kendabala ouyelele woye uyele ngeenge olamba yoye ya pwa charge charge olamba yoye neendjovo datate Kalunga neilikano dimbulukwa kutya ngeenge omuna osho shimwe sha nyata mo monghalamwenyo yoye kapu na shimwe tashi dulu okutaataya momhepo keshe sheshe eilikano nelidiliko opo ike u dule okukwatafana naJesus Kristus. To fiye po Satana, to laameke kuKristus. Ouyelele woye owa minikila osho. Natu ilikaneni. Tate, natu ku pandule, natu ku hambelele omolweendjovo doye. To popi noshiwana shoye to ti, Ofye ouyelele wounyuni, oshilando sha tungilwa kondudu nosho itashi wapa okuholama. Omwene, natu yandje meke loye liyapuki, onga ove odjo youyelele meenghalamwenyo detu. Heeno Omwene, ohatu popi, ndele ngeenge katu ku ni, katu na sha hatu dulu okuninga. Ouyelele ou Jesus Kristus ou na okudja kwoove. Minikila omutima womunhu keshe, omupwilikini keshe, omugundjuka keshe, opo a dule okulongekida onghalamwenyo yaye i dule okuya pondje ke ku udife ove Kristus yaKalunga. Hamokuweelela, hamokupopyaapopya, ndee eenghalo detu, okukala po kwetu, okuholoka po kwetu komesho yovanhu nakeshe apa atweni. U iholole mo mufye kutya heeno osho shili omo u li. Edimba eli tali di mo, li kale loukelefiti, li kale loukriste, li kale lokuhumbata Jesus Kristus. Ngaashi twa yandja oshiholelwa apa shoshimaliwa shi na owatermark oyo tai ulike original woshimaliwa. Osho Kristus ngeenge katu ku na, ohatu kala fake. Ndele ngeenge otu ku na, tu kale original. Heeno Omwene, twa amena, tu ile Omhepo Iyapuki. Tangi Kristus aKalunga. Amen. Amen. Yaro aya kugandja ongodhi yoye kutate nenge tutye ngaa nee komupulakeni eli poradio ya vulu kala ei tapako. Tango unene ongodi yange 081.